dus Nakkok na dohot Tuatna. Unang ko mandele Jala, unang pittormarsak Molo, akka sitaonon Ikkon Sabar Roham manaon sude parsorion akka sidangolon Ulama Denggan Jala Sabar Molo tung namanu sadikirani asa seorang Roham lahu mangula sesude akka ulaon sigalu paringi Molo Sabar Jala burju-burju Unang kasih Unang dan tada mengubah sude dan nasib dan Rohami Denggan mana terlalu Jala sonang mana pikiranmu so haribo-riboan Jala aku nih Unang bicara Roham Unang Leas Roham lagi datang nawas namare Terus dona kona Jala terus dona Tuatna anggo di burju-burju Molo Sinuan Hassang donatu Molo Sinuan Gadong donatu Molo Sinuan Denggan Denggan donaro Molo Sinuan di bahari ulama karena dengan Jala saya rupiah Gadong mana was namale dohot maro janagale Asareta sude ayo no hinalomon Tuhani Molo Sabar Jala burju-burju Unang kasih Unang dan tada bersoda fokus sude nangkap nasib dan Rohami Denggan mana terlalu Jala sonang mana pikiranmu so haribo-riboan Jala aku nih Unang bicara Roham Unang Leas Roham lagi datang nawas namare Terus dona kona Jala terus dona Tuatna anggo di burju-burju Molo Sinuan Hassang donatu Molo Sinuan Gadong donatu Molo Sinuan Denggan Denggan donaro Molo Sinuan di bahari ulama karena dengan Jala saya rupiah Gadong mana was namale dohot maro janagale Asareta sude ayo no hinalomon Tuhani Asareta sude ayo no hinalomon Tuhani Ulama akka Denggan.